Kwbangma bororok bugrano sejaka, kwbangma netarok. Puilano chini media friends no hambai, chwng bai kwrwngwi tongma bagwi tini jorao. Chwng tini chini je Pekojola Jomoijanagar, je ADC constituency, chwng tini bike rally chwng successful khlaikha. Hwnkhe chini o tini bike rally khlaimani chini kaisa no reason, chwng chini 27 tarikho chini je first YTF, chini Bubagra eba chini central YTF bai dagijak, first, je first YTF plenary session je wngnani thangwi tongmani, abono twino chwng tini je bike rally sara Tripura je chini TTADC je constituency tongmani, abono twino je 28, total 28 ADC constituency tongmani tini ekai dino tini bike rally chwng khlailaikha. Abono twino chini je Pekojola Jomoijanagaro chwng Hohom Dorong chwng bike rally khlailaikha. Chwng puila abono chwng sana muchungo je tini o bike rally ni bisingtwi phaidi chwng Bubagrani logi o tongwi chwng Bubagrani je imangno mukthang khlailaino je Bubagra central bai je chukti khlaimani accord. Chwng abono mainly chwng abono naisigwino chwng tabuk ongkhorlaijak. Chwng youth ni wngwi chwng chini naharmung abono tongnai. Jodi chini je accord no jodi bastobayan khlaiya khe, chwng agami dino chwng teibo chini choba kotor ongkhornai. Chwng abo chini je youth ni bwkhao chwng swmai tanglaijak. Aboni bagwino chwng tini chwng bai je chwngno logi rwnairokno chwng jotono chwng hambai ma yapharo. Hwnkhe bisas khlaiwi TTADC ni je CEM borom gwnang Purno Chandra sir chwng bai tini logi rwkha. Tei chini 12 Takarjala ni je honorable MLA sir Biswajit chwng bai bo chwngno logi rwkha. Hwnkhe tei je chini sitting MDC borom gwnang chwng bai paithak jora chwng bai, chwngno logi rwkha. Abagwino omo hai kheno chini central ni khoroksa YTF leader tongo iko, Da Bijon. Hwnkhe tei joto iko chini iko YTF ni je leaders tongo, borom gwnang Monilal. Abo hai kheno Anup tongo. Hwnkhe chwng chini je Pekojola Jomoijanagar ni YTF chwng teibo kwrak khlai chwng agami dino chwng samung khlainani chwng uansukjak. Aswk. Bwswk borok rok bangkhana tini hai khe bwswk bike bangkhana? Bike to chwng target rwmani 500. Chwng khobwi hobwi mane saya, ekta rang puisa ni bepare. Chwng teibo aboni teibo kwbang phaikha. Chwng target 500 rwmani hwnkhe 500 ni bisi phaikha. 500 ni upor phaikha. 500 ni bisi phaikha, 500 ni upor phaikha. Borok to 1000 ni upor. Chwng abo mane jotono chwng media o naikhe ba jekunu kisu media, through media twi naikhe chwng nuknai. A bagwino ang kok kwchangno muchungo, bwkha thwinani kok kwrwi, chwng Bubagrano logi rwnai thwiyasak, chwng YTF ni wngwi, Tiprasa ni, Tiprasa wngwi, aboni bagwino ang jotono koinai phaidi, chini 27 tarikho bo chini je first YTF plenary session wngnani thangwi tongo, aro bo joto dole pale thangwi chwng Bubagrani phano chwng teibo phunugwi rwlai. Kwbangma thai jaga nugo Tipra Motha kwrwi kha, borok kommi kha, ongkhor kha hinwi nai. Omo rokno twi nai baksa nogo tongo tei kha thwi tongo, kha bai tongo. Omo rokno tamo kok kwchangno muchung? Tipra Motha tabukbo thwiyakho. Tinini o bike rally ni bisingtwino chwng phunugwi rwkha Tipra Motha eba YTF wngthung, TWF wngthung, tini TWF borok chwng bai join khlailiya. Tipra Motha plus YTF, besirbhag YTF no tini je bike rally rok ongkhornai. Tabuk phano Tipra Motha kun jaga kwrwi hwnwi abo kok se achaiya ta. Mane abo ang je nukmani. Chwng tinini bisingo no chwng tinini je bike rally bono chwng phunugwi rwkha je chini Tipra Motha tabuk kwthang tongkho. Tabuk Motha wngthung, TWF wngthung. Agami dino teibo omo hai khe movement kotor wngnai. Tini khe duita constituency no twino omo hai khe rally khlaijago na? Tini duita constituency ya, ekta se 17, abo wngkha TTADC ni 17 Pekojola Jomoijanagar ADC constituency. Emne biyang twi biyang twi guri kha, last o paithak wngkha mo? Chwng puila chini Khumulwng syndicate o chwng gathering kha, aboni pore yang Dosram twi, Dosram ni pore yang Bordoman Thakur, Kalidas, omo hai kheno chini West Jarolbasai, East Jarolbasai twi chwng habwi Srinagar thana gana twi, Lokhisora School, Telarbon, tarpore Pekojola Mohanpur, chini ending part hwnkhe chini o Gabordi playground o chwng o jaga o chwng pai phaikha. Nwng kaisa Tipra Mothani YTF ni tamo nini pod tongo? Ani to post hwnkhe YTF ni block president, Juton Debbarma, yang 17 Pekojola Jomaijala. Belai hambai media person no, norok ni bwskango kisa kok share khainani bagwi je samani bagwi hambai. Chwng tini saimano chini bubagra bai dagijak chini YTF ni plenary session wngwi tongo. Boni bagwi chini dynamic leader, chini youth icon, borom gwnang Sir Suraj, boni netrite tini sara Tripura rajyo o bike rally wngkha. Oboni bisingtwi chwng saimano je bwskangni 27, 28 tarikh o dui din ni plenary session wngnai. Boni prochar tai bwskangni je bubagra je accord sign khaimano abono dati dati khe implement khainani wngthung. Obo twino khub kha nangjak chini dynamic leader chini Sir Suraj, boni netritwno tini je bike rally wngmani obo puilani simi paithak tabuk jortwi je khobor kaham khe wngkha sara Tripura rajyo. Ebong bororok sara rwkha je i chwng Tiprasa yok laisinai, bubagrani bisingtwini yoknai, abo joto chini Tiprasarok saiman baikha. Aboni bagwi tini chwng nukha bike rally o onek borok chwngno sara rwkha ebong hamjakmani bo phunukha, boni bagwi chwng khub kha tongthoklaijak, bishes khe YTF bubagrani warriors wngwi jotono kha tongthoklaijak. Nini sinimung khe? Ang, ani bumung Bijon Debbarma, YTF ni wngwi samung tangwi tongo. Belai khe hambai.